Ятарлӑ ҫар операцине тата ҫӗнӗ территорисене Чӑваш Енрен чи пысӑк гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр акцие пуҫарнӑранпа ку республика шайӗнче йӗркеленӗ вунпиллӗкмӗш тиев. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне шефа илнӗ Запорожье тӑрӑхӗнчи Бердянск районӗнчи ачасене шкул хатӗрӗсем тата, паллах, салтаксен пурнӑҫне упраса хӑвармалли, кун-ҫулне ҫӑмӑллатмалли япаласем илсе ҫитерме васкаҫҫӗ. Коробкӑсенче вӗренӳ ҫулӗнче шкул ачисене мӗн кирлипе тивӗҫтерме тӑрӑшнӑ. Тетрадьсемпе кӗнекесем, ҫав шутра нумай пулмасть пичетлесе кӑларнӑ Раҫҫей историйӗ те пур. Ытти канцеляри таварӗ сӗтел-пукан таранах. Садике ҫӳрекенсем пирки те манман. Вӗсене тӗрлӗ теттесемпе аталантармалли вӑйӑсем парса яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех апат пӗҫермелли хатӗрсем, чашӑк-тирӗк, минтерсемпе утиялсем те хатӗрленӗ. Учительсем гуманитари пулӑшӑвне инҫе ҫула тиеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех Бердянск тӑрӑхӗнчи тӑхӑр ача сачӗпе 11 шкул валли пулать. Вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнӗ территорисенчи ачасен те пӗлӳ илме, аталанма тивӗҫлӗ майсем пулмалла. Чӑваш Ен ҫуркунне Запорожье тӑрӑхӗнчи Бердянск районне шефа илнӗ. Унта пурӑнакансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма килӗшӳ тунӑ. Республика хӗрӳ ҫапӑҫусене пула арканнӑ ҫуртсемпе социаллӑ объектсене ҫӗнӗрен хута ярать. Ҫулла унти ачасем пирӗн тӑрӑхра канма пултарчӗҫ, учительсен пӗлӳ шайне ӳстерме те май туса панӑ. Хальхинче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне пысӑк гуманитари пулӑшӑвӗ хатӗрленӗ. Пӗрлӗхре ҫӗршыв вӑйӗ чӑмӑртаннине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Хамӑр пӗрлӗхе Чӑваш Республики халӑхӑн пӗрлӗхне, пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗ халӑхӑн пӗрлӗхне хамӑр тӑвансемпе паянхи кун ҫар ӗҫне тӑвакан ентешсемпе пӗрлӗхе тата ҫӗнӗ территоринче пурӑнакан халӑхпа пӗрлӗхе кӑтартма пухӑнтӑмӑр. Виҫӗ пысӑк тиевлӗ машина тултарнӑ. Ӑна республикӑра пурӑнакансемпе предприятисем, ӗҫ коллективӗсем пухма пултарнӑ. 46 тонна тӗрлӗ хатӗр илсе ҫитермелле. Паллах, Запорожье тӑрӑхӗнчи чӑваш полкӗ валли те гуманитари пулӑшӑвӗ хатӗрленӗ. Ҫунать, тӑпра ҫунать, чӗтрет, сывлӑш чӗтрет, тӑшман ҫук иртеймест Донбасс. Салтаксем патне ултӑ машина, ҫав шутра санитари УАЗӗсем ҫитермелле. Гуманитари тиевӗнче саппас хатӗрсем, бензопӑчкӑсем, пуртӑсемпе кӗреҫесем, шыв пичкисем хатӗрленӗ. Яланхи пекех апат-ҫимӗҫ, эмел, ноутбуксем тата тӑванӗсем парса янӑ япаласем. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр акци пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри Пӗрле фонда 60 миллион тенкӗ ытла укҫа куҫарса панӑ. Салтаксене пулӑшма республика шайӗнче 15 пысӑк тиев ӑсатма пултарнӑ. Волонтер ушкӑнӗсен те ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене мӗн кирлипе тивӗҫтерессинче тӳпи пысӑк. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Валерия Яковлева, Святослав Петров, Андрей Шоклев.